Jadi vacuum cleaner ini rusak ya teman-teman. Saya coba nyalakan tidak berfungsi, padahal lampu LED menyala warna hijau, pertanda baterai masih penuh. Masih tidak berfungsi nih. Sekarang mari kita cari permasalahannya. Coba perhatikan baling-balingnya. Ternyata baling-balingnya tidak berputar. Lanjut kita bongkar. Setelah itu amati bagian baterai, apakah tersambung dengan sempurna. Dan ternyata aman. Lanjut pengamatan bagian saklar on off. Dan ternyata juga aman. Kemudian lanjut bagian dinamo. Ternyata saya amati ada kabel yang putus. Pantesan tadi baling-balingnya tidak berputar. Setelah penyolderan, saya akan kasih tahu agar masalah seperti ini tidak terulang kembali, supaya aman dan tidak mati lagi. Menurut logika dan analisa saya, kabel ini putus gara-gara dinamo ikut berputar atau bergeser ketika baling-baling berputar kencang. Jadi kalau dinamonya ikut berputar seperti ini, bakalan cepat putus lagi kabelnya. Solusinya begini ya teman-teman. Siapkan lem bakar, kemudian rekatkan dinamo menggunakan lem bakar. Untuk yang dilem 4 sisi bagian sudutnya.
Setelah itu rapikan agar tidak mengganggu ketika baling-baling berputar. Jika ditutup tidak bisa rapat, berarti lemnya terlalu tebal. Kurangi sedikit bagian lem yang berada di tengah. Oke, lanjut tes. Perhatikan baling-balingnya. Gimana nih menurut kalian? Jika ada yang ditanyakan, silakan komen ya.